Tangsalo Modern Architect of Tripura hwnwi sinijaknai Tripura hasteni bubagra Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Debbarmani fin 116 achaimani sal palaijakha. Ramkrishnapur tei Atharamura BC Tipra Motha, YTF, TWF tei TSF ni phrwngtwi Mongia kami Tipra Mothani habanogo belai kheno borok rok bisingtwi khe cake tanwi chati kwthar mwswngwi khumtrang rwuinai o salo palaijakha. Sokjagwi manijak tongo. Achaimani sal. Jotono jora riphaina wngthu. Chini mom sokjaka Maharaja Bir Bikramni tini achaima salni salo tini Maharajani bumungwi chati sokmung sokjaka. Slogan kwrwi. Chini bubagrani achaima salno palaijakmani tei jotono chini working president, tai joto chini leaders rokno twi no chwng mana lainai. Happy birthday to Bubagra. Happy birthday Bubagra. Happy birthday Bubagra. Bubagrani je achaima sal bisi bwswk romwi palaijagwi tong, yakheba bisi bwswk wngkha bini je norok palailaimani? Chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur, bini achaimani 1908, tini 2024, 116 bosor bini achaimani sal wngkha. O salno rwgwi chwng bosor brum brumno bini achaimani sal no chwng palailaio chini o Tiprasa wngwi tei Maharajani bosong, o Maharaja tongwi chwng tini oro sinijago. Maharaja kwrwi hwnkha chwng tini sinijakla tamo, chwng kwmai bai khamo. Maharajani twi no chwng tini sinijago je Tiprasa hinwi. Aboni bagwi chwng Maharajano paiphlai paiphlai hambai bai o, tamo hwnle bo kwthang tongphuru bini o je samung bwtang rok khaimani, kaham kaham samung bwtang khailaimani no tabuk joto borok uansugwi chwng Maharajano manio, chini Maharajani chwngno o hani bwsarok hinwi porichoi kwlangmani bagwi chwng bini je achaimani salno bisi brum brumno palaiwi tongo. Belai no koktwma kaham, ADC Dukmali hatio manthogo tabuk malkhung painani se. Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors Branch Showroom kwtal phiyogwi rwjakha Dukmali hatio. Oro manthogo Maruti Suzuki company ni malkhung rok. Romdi Alto K10, Espresso, WagonR, Celerio, Swift Dzire, Brezza, Ertiga, Eeco tei Baleno bai Fronx. Offers eba discount bo tongo zero down payment bai. Tei malkhung kwcham bai exchange khlaiwi rang kisa bai no malkhung pai mannani sep bo tongo. 4.99 lakh ni simi 15 lakh rang morokni malkhung manthogo. Minimum 70,000 eba 1 lakh tei zero down payment rwkheno malkhung kwtal pai mannai. Hai khe lerita tongsidi, tabukno kwrwngdi Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors, Khumulwng Branch bai. Nikuma, Maruti Suzuki Arena, Pallavi Motors Private Limited, TTAADC, Khumulwng, Dukmali Hati, Yakhilik Academy rwngnok ganao. Kokduk 8132801918 eba khe 6909863532. Welcome to the future of innovation, where minds meet technology and dreams become reality. ICFAI University Tripura, your gateway to a world of endless possibilities. Our state-of-the-art campus is a melting pot of brilliance, a place where creativity and technology converge. From modern lecture halls to advanced laboratories, we provide an environment that fosters intellectual growth and hands-on learning. Our dedicated faculties are experts in their fields, passionate about mentoring the next generation of innovators. From adrenaline-pumping matches to our all-genre of sports, our campus is alive with the spirit of competition. Within the realms of Icaria, emerging as artists whose creations resonate with the heartbeat of artistic expression. Making Icaria the true epicenter of creativity, where innovation meets education. Join us on the journey to redefine what's possible. Your future begins here. ICFAI University Tripura. Dream big.